Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Tirani kuno kumasamba njati malo mwa amayi onse amene ali pano ndi atsikana, amayi mumve kulandiridwa. Amayi kusankhidwa kwanu kukhala vice president amene okalumbira pa 17 September kwati masula ife amayi akucholo chala mwamba. Amayi ngati pali munthu amene akuzunzika ku Malawi kuno kucholo kuno ndi umphawi ndi azimayi amene ali panowa. Ndikunena pano azimayi amene mukuwaona ali panowa, amayi abwera pano chifukwa chongwako ndi adadi ndikukukondani inuyo. Azimayi wasakudya m'manyumba mukulibe zokudya. Azimayi mukuwaona panowa, amayi olosopo weni tinamuyiwala. Amayi kulowa kwanu kukakhala vice president kwapereka chiyembekezo kwa azimayi. Muzikatiyankhulira kwa adadi nkhani za ngongole, muzikatiyankhulira kwa adadi nkhani ya chakudya, muzikatiyankhulira kwa adadi m'malo mwa MP athu akazi awa. Tikufuna mayi athu amayi asalephere kupita ku parliamenti, asalephere. Amayi kunoko ndiyankhulako, mayi wayima kuno koma m'malo mwake ndimuyankhulire mwina satha kuyankhula. Ine ndili regional governor ngeni mayankhula amayi sindimabisa mawu. Zimayi uyuyu akutukwanidwa kupanikizidwa, even adadi akutukwanidwa kupanikizidwa kunoko chifukwa cha adalitsoka bambe. Ndikufuna ndinene pano kuti adalitsoka bambe atha kukhala ndi ndalama za mtundu wanji, atha kupanga china chilichonse koma khali athu uyuyu amayi awina apita ku parliament. Musakaike china chilichonse, angofuna sapoti yanu amayi. Mukakhala ndikenekeke mpatseni mwana wanu, kaya kulisalu mpatseni. Aliyeka kunoko koma kabambe kuno satani apita akamuza kabambe kuno satani kunoko kuina chatipipiwo kaoka. Amayi chifukwa cha nthawi chikhala ndikuyankhula musemu, ndikufuna ndikuthokozeni chifukwa cha chikondi chanu. Munakatha kupita dera lina koma mwabwera kuno kwa mayi athu kudzamulemekeza komanso kudzalemekeza atiye athu achangata. Amayi zikomo kwambiri, Mulungu akudalitseni. Zikomo. DPP oye! Muntudi wangu atilelo wanena izi, mawa wanena izi, mkucha wanena izi. Kwa disi misala imeneyo? Ndiye muntu wa misala timukhulupirire? Siti kufuna kuti tikadzadze ku mental hospital kuzomba. DPP oye! Ndiye tikudziwa kuti adadi ndi achitukuko. Tamva pano kudandaula za nsewu. Kodi nsewu ndi nkhani ku DPP? Mukuona misewu imene anamanga kuno kukonjezerako sonse uno. Pamene adadi analekeza za misewu, ayambira pomwepo kupita pa chitsogolo. Ndiye tiyeni tikumema nonse kunena kuti musatengeke nditogwa mchiswe. Akakupatsani landirani kwa mavoti ili muntima. DPP oye! Ndiye tonse pa 16 September la tikayang'ane chimanga chinayi. Chimanga chake osati champhepa bantamu. Tikakaona chimanga pa profesa kungoti jongu. Tikakaona chimanga pa maikaliati
chongu. Tikakaona chimanga pa makansela athu osawiri chongu. Tikatero ndiye kuti aprofesa alowa mboma, apatsidwa chiphaso cholamulira dziko lino, apatsidwa danga lotsegula chithumba chachitukuko kuti chifike kuno ndi dziko lonse la Malawi. Manifesto enawa sititayapo nthawi chifukwa choti ngabodza okhaokha. Tsopano tisatengeke kuno, tiyeni tiyachapota amaikali ati zimene akukumana nazo ndi zachabechabe, anthu abodza. Kodi munthu nyumba mkazi ndi mamuna nkumanena kuti mukatuluka bwayo kunena kuti ayi ine sindikuchita zoyipa koma kuchita ndamuna ngawa kapena akazanga. Iwoto ali mbomatu. Mavuto osewa nchifukwa cha UTM imene limbomayo limodzi ndachakwerawo asabwere kuno kuti adzatinyengeze iyayi. Iwo sali kunja kwa boma. Vice President Chilima anali mbomamo, anali mu kabinetimo. Amapereka nzeru zawo, amapereka kumaumbana wa bomalo, lero asathawe, asatinyengeze. Iwo ndamodza bomalo. Iwo ndamodza kulephera kwa bomalo. Ndiye tiyeni tikavote mwazeru kunena kuti chitukuko chitifikire kuno. Ine ndi mawu awa ndifuna kuti ndithokoze a VP akuno ku South, a regional governor, a national director a Suleiman, a director wose amayi Maria Akalulu ndi executive yose kuti pakanthawi kochepa mwakonza chinsonkhano ngati ichi. Ine ndikuti Mulungu akudalitseni, apitirize kupita patsogolo, inu mutsate mbuyomu, ife titsate mbuyomu. Ndikatero ndikuti zikomo pwanonse amene mwasiya ntchito zanu tsiku la lero lamande kubwera pano. Mulungu akudalitseni, inu kasankheni mwanzeru kunena kuti zosowa zanu zikwaniritsidwe likangofika pa 17. Tamva kuti kuno kuli njala. Aprofesa tu amadziwa ngati zinthu zavuta, amadziwa kosodza chakudya. Ndipo ujeni tikangolowa mboma kusowa chakudya kudzakhala mbiri yakale, kusowa fetereza mbiri yakale. DPP woye! Ziko chala mwamba icho oye! Dr. Jane Ansah oye! Mwaulemu mai athu mutilole inu a Vice President athu kuti tiwafunse atiye athu achangata alipo mpano kuti abwere kusogolo kuno kuti akulandireni malo ano. Apita oye! DPP oye! Nanga atiye achangata oye! Ulemu wanu mvume athu. Ai zikomo kwambiri. Koyambirira nditokoze mulendo olemekezeka amene atifikira lero kwatu kuno kutcholo kumasambanjati kwati ye changata. Vice President wa chipani cha DPP Jane Ansah, nditokoze kwambiri chifukwa chakutifikira msiku la lero. Tachiona kukhala chinthu chopambana, titazunzika mu nthawi yambiri imene inuyo ndine ndi mboni. Chifukwa cha chimenechi tikuona ngati mwina lero ndi mwayi, chifukwa ndi chinthu chimene chinali mbiri yazana, mwina lero ndichikufuna chibwerere mchimake. Tithokoze kwambiri abwana kuti takulandirani. Tithokozenso atiye ambawera amene tili nanu pompano kuti takulandirani, mwatikuta tili nafe limodzi mukonsuwese ino. Cholo masambanjati siwa ine ndekha koma inunso muli mcholo masambanjatimo
chifukwa cha chimenecho nchimene lero tili limodzi pano. Titokoze Shadow MP Mai Kaliati amene ali muno wake wa constituency ino ku chipani cha DPP. Komo kwambiri amayi tinakulandirani, tilokonzeka kugwira nanu ntchito ku DPP uko. Chifukwa cha chimenecho tikuti nanu pali inupo khalani mosatekeseka. Ine ne Ambawera tilipo tikuthandizirani. Ndi ndawi abwana ndikuziwa anthu apano akudikirani kuchokera chakummawa kufika mu nthawi ino. Mwina chifukwa cha chimenecho ndi abwezere amene andipasirawa kuti athe kulankhula china mtindikwa cha anthu chimene chili panochi, choona chenicheni chimene lero chilipo, chimenenso chapangisa kuti tipezeke malo ano. Zikomo kwambiri. Chalamwamba, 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 chalamwamba. Icho. Apita woye. Woye. Ajasobande a district governor mungopeleka moni. Nthawi yathu leno ndo utali kwambiri. DPP woye. Woye. DPP woye. Woye. Pesa Peter Mutharika woye. My Jane Answer woye. Woye. Olemekezeka alendo amene mwafika kuno kumasambanjati. A Jane Answer Vice President wa dziko la Malawi. Olemekezeka Mr. Joseph Mwanamveka, a Vice President achigawo chakumwera kuno. Olemekezeka bwana anga amene muli pakati pathu bambo Nchacha, komanso onse a region. Ife kuno kumasambanjati takulandirani manja awiri. Uthengawu tamva mochedwa, timamva dzulo madzulo ena usiku ena amva lero. Koma anthu onsewa atangomva kuti chipani cha DPP chikubwera pano pa masambanjati, sikuti akatengedwa magalimoto amabwera okha pansi. Ndikutsimikizeni bwana wanga kuno kumasambanjati anthu akonzeka pa 16 September kuti akangoti chongu. DPP woye. Woye. Kuno kumasambanjati tagwirizana ndipo anthu agwirizana kuti akavotera Peter Mutharika ni mwana wache Kaliati amene ali pano. Komanso tini mashado awiri amene takonzeka kuti mashado kanza awiriwa, Mr. Tutu and Mr. Chimangeni, onsewa tigwirana ntchito ndipo tikavotera ndipo akawina. Ndi mawu awa popeza mwati sanene zambiri, ine ndiye mine pompa. Zikomo kwambiri olemekezeka. Apita woye. DPP woye. Mayatu Dr. Jane Answer SC inu amene mukhale Vice President wa dziko la Malawi. Chitipa tunsanje kuyambira pa 16 pano. Kuno kucholo monga tafotokoza kale takulandirani pano pa masambanjati. Mukhale omasuka kwambiri. Mwaulemu ndi apemphe a director amayi mu region ino akupeseni moni akulandireni pa malo pano. A director amayi. Chalamwamba. Amene sakukweza chalamwamba tikumamugwira ufiti. Oya, oya. Momwe zavutira dziko lino, ukoko uko bukwese chalamwamba. Chalamwamba. DPP woye. DPP woye. Professor Mutharika woye. Jane Answer woye. Mwanamveka woye. Kaliati woye. Zikomo kwambiri. Choyamba ndipereke ulemu kwa inu mayi athu amene mukudikirira kulumbira kukhala Vice President pa 17 September. Chalamwamba cha Jane Answer. Ndipereke ulemu kwa Vice President athu bambo Mwanamveka, mulandire ulemu wanu. Chalamwamba. Ndipereke ulemu kwa Regional Governor athu bambo Nchacha. Chalamwamba. Ndipereke ulemu kwa National Organizing Secretary Pangolini Sulemani. Chalamwamba. Komanso mongosunga nthawi ndipereke ulemu kwa Mai Kaliati mwini wake wa constituency ino. Chalamwamba. Makansala mulandire ulemu, ati achangata ni mafumu onse mulandire ulemu, amayi ku region, abambo ku region, anyamata athu onse, a director a youth mulandire ulemu wanu. Zikomo kwambiri. Amayi ife takulandirani kuno kumasambanjati. Malo mwa amayi onse amene ali pano ndi atsikana, amayi mumve kulandiridwa. Amayi kusankhidwa kwanu kukhala Vice President amene okalumbira pa 17 September kwati masula ife amayi akucholo. Chalamwamba. Amayi ngati
pali munthu amene akuzunzika ku Malawi kuno, kutcholo kuno ndi umphawi, ndi azimayi amene ali panowa. Tikunena pano azimayi amene mukuwaona ali panowa, amayi abwera pano chifukwa chongwakonda adadi ndi kukukondani inuyo. Azimayi wasakudya m'manyumbamu, mulibe zokudya. Azimayi mukuwaona panowa, amayi olosopo weni tinamuyiwala. Amayi kulowa kwanu kukakhala vice president kwapereka chiyembekezo kwa azimayi. Muzikatiyankhulira kwa adadi nkhani za ngongole, muzikatiyankhulira kwa adadi nkhani ya chakudya, muzikatiyankhulira kwa adadi m'malo mwa ma-MP athu akazi awa. Tikufuna maikali atiyo amayi asalephere kupita ku parliamenti, asalephere. Amayi kunoko ndiyankhulako, mayi wayima kuno koma m'malo mwake ndimuyankhulire mwina satha kuyankhula. Ine ndili regional governess ndeni mayankhula amayi, sinimabisa mawu. Zimayi uyuyu akutukwanidwa kupanikizidwa, even adadi akutukwanidwa kupanikizidwa kunoko chifukwa cha Adalitso Kabambe. Ndikufuna ndinene pano kuti Adalitso Kabambe atha kukhala ndi ndalama za mtundu wanji, atha kupanga china chilichonse, koma kali yathu uyuyu amayi awina apita ku parliamenti. Uyu awina, uyu awina, uyu awina, uyu awina amayi. Musakayike china chilichonse, angofuna support yanu amayi. Mukakhala ndikena kake mpatseni mwana wanu, kaya kulisalu mpatseni, aliyeka kunoko koma Kabambe kuno satani. Apita akamuuze Kabambe kuno satani. Kunoko kuina anthu a DPP okhaokha amayi chifukwa cha nthawi. Tikhala tikuyankhula musemo, ndikufuna ndikuthokozeni chifukwa cha chikondi chanu. Munakatha kupita dera lina koma mwabwera kuno kwa maikali athu kudzamulemekeza, komanso kudzalemekeza atiye athu achangata amayi. Zikomo kwambiri, Mulungu akudalitseni. Zikomo. Chala mwamba, chala mwamba, chala mwamba, chala mwamba. Apita woye! DPP woye! Ayi, ndathokoza kwambiri a vice president athu. Inu zimene mwachita wiki yatha panjamba ndi a president athu Professor Arthur Peter Mutharika. Dziko la Malawi mwalipasa chiyembekezo chachikulu kwambiri. Muli ndi ntchito choti muzungulire dziko la Malawi ukatambasula manifesto yathu ya chipani cha DPP kwina kulikonse, kuti anthu adziwe kuti kuchokera pa 16 September kupita kusogolo dziko la Malawi mulipangira chani. Ndiye muli ndi ntchito yayikulu yoti mutambasule manifesto imeneyo. Anthu awa anamizidwa kwambiri kuti azidya katatu, anthu asakudya iya. Anthu awa ananamiza kuti apasa fertilizer ochipa mtengo wa 4,000 inkanthu, koma lero fertilizer uja lero wafika pa 170,000. Anthu awa bagula chimanga thumba 9,000 kwa jela chimanga, lero chimanga chija chafika pa 100,000 kwacha. Anaambira lephera masukulu. Tikuziwa muli ndi ntchito yachikulu chofuna kutambasula manifesto. Mundilole nthawi ino ndi apemphe ashadow amene akuyimira kuno mayi Kaliati kuti akulandireni malo ano, ayankhulenso nkhawa zawo, tikatero tipitilize ulendo wathu. Apita Babeta loya, Babeta loya, apita Babeta loya, Babeta loya. DPP woye! DPP woye! Arthur Peter Mutharika woye! VP yathu woye! Jeni Ansa amene mwatiyimirira amayi kuno woye! DPP woye! DPP woye! Arthur Peter Mutharika woye! Mayi athu Jeni Ansa woye! VP yathu woye! Alaji Anchacha woye! Amayi athu apo woye! Ndipeleke ulemu kwa executive yonse ya region imene mwafikapo mpano. Komanso ndifuna kupereka ulemu kwa inu mayi, mwandilemekeza kwambiri kuzafika mu constituency yanga tsiku la lero.
DPP oye. Ndamveka ine kulemekezeka, ndamuona Yesu alipo mpano. Ndikudziwa kuti kufika kwanu ndi mdaliso wa Masambanjati constituency. DPP oye. Amayi, tikanakhala kuti talandira communication yabwino. Ndikudziwa kuti panali mavuto ena koma mukanalandidwa kuchokera kumolere chifukwa constituency ino ndi ya DPP. DPP oye. Anthu amamukonda Arthur Peter Mutharika ndi mtima wawo wonse mu constituency ino. Ndipo atakulandirani mayi. Udindo wanu Mulungu wakupatsani kuti mupulumutse ife azimayi ngati ine Khaliati. DPP oye. Amayi ndi ndizoyankhula pang'ono. Kuno kutcholo kuli njala yopsa mayi. Pamene tikakuyikani pa 16 September pa mpando mayi, mukawuzeko bwana kuti ku Masambanjati anthu amakukondani kwambiri koma kuli njala yopsa. Pamene ndikunena pano anthu akungodya chinangwa kugoneranso chinangwa. Pamene mukawuza bwana mukawuze kuti anthu awa pa 16 pavute pasavute Arthur Peter Mutharika akulowa mboma. Arthur Peter Mutharika woye. Amayi koma kunoko chimene ndinganene ndichonena kuti anthu onsewa awa azimayi onsewa mwaona apa amachikonda chipani koma ineyo ndilibe nsalu. Azimayi awawa akundilirira ngati mwabwera ndi nsalu mayi lero mundisire. Azimayi awa ndipha lero ngati savala nsalu. DPP oye. Kukhala kwanu pa mpando ndamuona ndati Yesu chifukwa ndizitha kubwera kuzanena kuti mama ndipangireni chakuti ndipangireni chakuti mwatipulumutsa azimayi tonse. DPP oye. Arthur Peter Mutharika oye. Kupatira zimenezo kuno kutcholo anthu akunoko mafumu ndi olimbikira omwe amvaso achangata amene anenera amene ali gogo chalo ngakhale ambawera. Tili ndi wodi awiri kunoko kuli Masambanjati wodi komanso Zowa wodi. Ndikupempheni pamene mwangofika mu Zowa wodi mwachangata mwafika Masambanjati wodi mwachangata Zowa wodi andiukira kuti koda VP mayi ansa akubwerera Masambanjati safika mu Zowa wodi. Ndiye ndikupempheni olemekezeka kuti mukamakapanga ma program anu chonde kandipangireni msonkhano mu Zowa wodi. DPP oye. Arthur Peter Mutharika oye. Ngakhale azipani zina akubwera kuno kumanena zina ndi zina kulubwalubwa koma ndikukusimikizirani kuti Masambanjati constituency ndi ya DPP. Mwamvaso atiye akunena ndi pakamwa pawo kuti ndigwira nawe ntchito Khaliati chonde mutigwire pazanja. China chilichonse chimene mungathe akumabwera kuno kumanamiza anthu ndi ma-t-shirt ofira. Ife tingavale ma-t-shirt ofira kuno. Sitingavale zimenezo. Anthu alandira nsalu koma sazivala tu kuno ayi. Palibe amene akuvala nsalu zimene zija zinatika pa moto kunoko zinatilanda boma. Nsalu zimene zija kunoko ife tikufuna blue blue blue. DPP woye. Arthur Peter Mutharika woye. Chimanga woye. Pomaliza ndifuna ndithokoze regional governor Nchasha. Ndikudziwa ndi effort yanu komanso VP. Ndakhala ndikukupemphani kuti Masambanjati anthu amaona ngati kuti ndili ndekha koma kuzandikuta tsiku la lero anthu inu ndi executive yanu amayi. Ndaona kuti mumandikonda anthu inu ndipo mukufuna chipani cha DPP chiwine ku Masambanjati constituency. DPP woye. Arthur Peter Mutharika woye. Nkhani za ulimi timapanga achinyamata akundivutisa amayi anenaso kuti muzimugwira mtsikana ipazanja akunena zona amayi aja amakonda kulima kuno achinyamata amasowekera zinthu zawo zakumunda kuti ndiziyathandizira kuti moyo wawo wa siku ndi siku usiyenda bwino. DPP woye. Arthur Peter Mutharika woye. Komanso ndisanachoke pano mene ndikunena za kuzowa nsewu apopo unagumuka wa kuzowa ngati patapezeka mwayi kuti mutha kungotibwereka kaya kutithandiza ndingowupala kokha nsewuwo anthu akuvutika anthu akuzowa kuti achoke kuzowa azibwera mbali yakuno ngati patakhala mwayi ndithandizire na mayi. Ndithokoze kwambiri constituency ndimene mwayionerayi ulendo wina mukamabwera tizakakuchingamirani kumakwasa. Ineyo ndakuthokozani kwambiri chifukwa cha kufika kwanu. Mulungu akudaliseni.
Chala mwamba chamayi. Apita oye. Ulendo wathu ndi wautali kwambiri. Mwaulemu ndikupempheni inu a vice president a chigawo chakumwera kuno olemekezeka amwanamveka mukatha kuyankhula kuti muzuse vice president wa dziko amene akhale kuyambira pa 17 pano kuti asatiyankhule. Mwaulemu a vice president athu olemekezeka amwanamveka. Chalamwamba ndifuna muntundamo alisa kuvutika eti kapena kuno savutika chifukwa chakwera eti amene akuvutika chifukwa chakwera. Chalamwamba muntundamo. Chalamwamba kugolosa loko. Chalamwamba DPP oye. Amene akuti pa 16 September Professor Arthur Peter Mutharika ndi president wathu komanso Mayi Jane Ansah ndi vice president. Chalamwamba uko. A vice president athu pa 16 September Dr. Jane Ansah senior counsel ulemu wanu. Ndiperekeso ulemu kwa regional governor chikuni cha usi ulemu wanu. A director amayi komanso executive yonse amayi kuli John ulemu wanu. Komanso director wa Nyamata Bizaya Kalulu ulemu wanu. Komanso afumu athu achangata komanso ambawera ulemu wanu. Ndi onse amene ayina kulandira ulemu andire ulemu chifukwa cha nthawi. DPP oye. Talandira mayi athu eti. Ndikuti talandira mayi athu. Moseliwa mowe. Moseliwe amabuya Moseliwa. Mianoto mwana mveka kuoseliwa. Mwani mveti. Ineso ndili bwino eti. Ineyo ntchito yanga ndi yayifupi. Kuti ndiwayimise a vice president athu pa 16 September Dr. Jane Ansah kuti akuyankhuleni. Koma ndisanatero a vice president mundilole ndikuyankhula mawu atatu okha. Choyamba ndifuna ndikumvera ndi chisoni anthu akuno kumasambanjati kuno kumwera komanso ku Malawi kuno. So kalomwe linatigwera ife 2020 ndi chakwera. So kalimene linapeza Malawi muno ena kuti cyclone chakwera 2020 ni mavuto mene tinalandira ife ku Malawi. Abale yanga kuno kutcholo mukugona ninjala tikuziwa. Komanso anyamata nzanga anyamata ndasungwana school fees aliyesa kulephera kuti apite ku secondary school chifukwa cha fees. Ngakhale ku university komwe anthu akulephera. Komanso amayi mukulephera kutakata business chifukwa capital mulibe. Koma ndifuna ndinene ichi abale anga ina kumasambanjati. Ndikukamba tu ndinu achemwali yanga. Ndikukamba tu ndinu achimwene yanga. Agogo anga akuno kumasambanjati. Mwaitili nawo. Mwanimveti? Mwaitili nawo pa 16 September kuti mavuto amene waatani? Kuti mavuto amene waate. Kuti ate answer get kuizi we.
Ansa tikuiziwa eti? Ansa tikuiziwa? Ndi ansa. Tikunena kuti APM ndi ansa. Ere. So inza kuti Professor Arthur Peter Mutharika kuphatikizana ndi mayi athu amene ali apa a Jenny Ansa zonse zili bwino. Zonse zili bwino. Fanga ti ansa ndikuti si solution imene weti. Ndikuti ansa tinawo kale. Ndiye tisapange mistake abale anga kuno kumasambanjati. Ndikuti tikukamba ndi abale anga kuno kumasambanjati. Tisapange mistake. Titenge president watu Professor Arthur Peter Mutharika mpulumusi amene amaziwa mavuto a Malawi akhale president watu pa 16 September. Komanso tilole mayi Jenny Ansa amene amaziwa malamulo amene anenakala nchachaja kuti ndi mayi wa integrity. Komanso amene wagwira ntchito mboma akuziwa mmene boma limayendera. Ndiye anthu awiri awa tikasankha ndi kuti mavuto athu onse atha. Tikwiza refu muniwa pamadhenesi ndikuti tikangosankha Professor Arthur Peter Mutharika komanso a Jenny Ansa ndikuti mavuto athu atani. Komanso kuno tisankhe mayi Kaliyati. Tikapanga mistake kusankha Professor Arthur Peter Mutharika pansipa ndukasiyapo chinkhanira china pamunsipa ndikuti chitukuko chibwera. Aziyankhulanira ndi Professor Arthur Peter Mutharika pofunika pakhale mwana wake amene azigwira nawo ntchito amene azimtuma. Mwana amene yoyo ndi mayi Kaliyati. Ife akumwera titapanga chisankho amene anagwesa akuluakulu kuno ine mutamukonda ndi mayi Kaliyati. Komanso tisayiwale makhansala athu awiri. Tikatero ndiye kuti tapanga suti jekete Professor Arthur Peter Mutharika wene ndi ma president ndi vice president. Trouser no shirt yamba ya tikati ti shirt ikale ya blue mayi Kaliyati. Trouser nikasima kama ndo iwiri makhansala athu awiri. Tikangotero ndi utapanga suti. Tisaike boso wina aliyense tingovotera chimanga. Tikatero chocho ndikuti chitukuko chikachikubweraso. Akamba za misewu ine kuno ndimakuziwa anena za kuzowe uku mayi ndikutali ndi mavuto kuti munthu akafike kuzowe. Mene mukuonera tereni kunoko mene kuliri kofunikaso misewu yabwino. Siyo chikode? Kweni ndi nkhani ya njala ija. Kuti munthu akhale paziko pano akagwire ntchito ofunika chakudya. Ndiye mayi ifa cha nthawi ndikuzowa mufuna muyankhwale ndi anthu akuno ku Masambanjati. Ndikupaseni mpata muyankhwale nawo aziwe kuti Professor Arthur Peter Mutharika posankha mayi awa atipasa ansala yake. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.